Erbyn rwan, da ni'n cael cyfle i flasu bwyd, Chris. Dim pwysau nawr, Chris. Beth ti'n mynd i paratoi atgoffa ni? So, fel o'n i'n deud, yr Cig Eidion Du Cymraeg, efo tatws stwff yn wa a carots wedi i breisio. Un o'r eitemau mwy o poblogaeth gyda ni yn y crochan, so mae'n braint mwr gael coginio hwn i chi o'n hefyd. Ti'n gwybod bod Alun yn ffysi nawr, Chris, oce? A na, dwi'n meddwl fyddai'n licio hwn? Dwi'n siŵr, dwi'n siŵr eitha mwynhau. So, le ti'n dechrau nawr? So, dwi'n dred y stec ar y coginio ar y grill, ar y cydl pan. Na ni, dim ond gadael o am munud neu ddau, crisscrossio fo, edrych yn neis, a wedyn ni adael o restio. Tro mae hynna yn restio, nawn ni tynnu yr tatws stwff yn wa allan, y carot, a neu addurno popeth ar y plat. Fel mae hwn yn restio, na'i dorri fo fyny, a na'i wrthon o off efo'r red wine shoes gynnau. Beth ti'n rhoi ar y stick yna nawr cyn roi ddi mewn yn y pan? Bob tro cadw fo'n syml. Olew, halan a pupur, sy'n isio mynd i ryw lol. Mae'r blas yr Cig Eidion ei hun yn he mwy na digon, chydig bach o halan. Ideal i chydig bach o menyn i orffan off, ond, ia. Ti'n eisiau mwy yna? Weithio ti'n colli'r blas, yn dweud? Os ti'n ychwanegu gormod yna? Yn union. A blas mor anhygol a Cig Eidion Du Cymraeg, sy'n isio sboilio fo. Mae o mor briliant o blas, pam adio mwy o... Pwynt da, cadw yn syml. So ti'n dweud mae hwn di dy signature dish yn y crochan? Mae o'n un ohonyn nhw, gyda fi lot o ffefrynnau, dwi licio coginio lot o bwyd môr hefyd, ond fe dra'i'n tynnu hwn off o bwydlen yna'n anffodus, so, ia. Gweithio ni am y crochan, y dyfwyty di yng Nghanarfon yw e, ie? Ia, tad, ia. So, nath ni agor ein drysa am y tro gynta, mis Mai blwyddyn dwytha, a ers hynny mae di bod yn non-stop. Mae'r llwyddiant da ni wedi gael yn y blwyddyn gynta, allai'n gofyn am well na hynny. Mor gymaint lle, da ni wedi cael ers dechrau Ionawr, da ni symud y cegin fyny grisia, iddyn ni gael mwy o lle. So rhaid fi gael mwy o lle i sicrhau gwell gwasanaeth a profiad i'r gwestau i gyd. So, ia, mae wedi bod yn briliant. Waw, chwarae teg. Oce. So, beth ti'n neud rwy'n? Carot coginio'r mor o bach mwy, ie? Carot yn y popdi, jyst i gwerthon off. Ia. Wedyn... Mae'n gwynto'n, oedd hiw fashion iawn, mae'n gwynto'n neis. So beth ti wedi rhoi, ti'n modd y fron yna fan nawr, beth oedd yn y pan gyda hwnna, oedd rhywbeth... Olew, halan a pupur eto. Olew, halan a pupur. Ia. Ond mae wedi cael ei bresio gynnau o flaen llaw, mewn chydig bach o gwyn, bay leaves, thyme, garlleg, gyd yn y dŵr yn breisio fo rili, a wedyn, so mae o llawn blas. Bod o'n cael ei pan ffrai bach a fewn i'r popdi rwan. Efo halan a pupur eto. Halan a pupur, ie. Ti'n mynd yn wrong gyda bach halan a pupur? Na, mae'n siŵr o bach. Dim gormod. Dim gormod, na. Ni'n sôn am, ar Saturday Kitchen, eisiau'n brofiad a hanner fod ar y set yn fyna, yn coginio paratoi'r pryd yma. Eisiau'n fod yn, waw. Oedd o'n gret. Oedd o'n gret, ges i sioc, rili, gweld faint o bach. Oedd y studio. Oedd o'n briliant. Pob di gwasgu mewn yna, yr cameras i gyd. O'n i'n meddwl, sa fo lot mwy. Fel bod o'n... Mae o mor poblogaidd, sydd ei. O'n i'n meddwl sef o lot mwy. Rhyfedd bod na, ie. Oedd pawb yn pitio mewn wedyn i fyta'r bwyd? Wel, mond fi a Matt Tebbets, so ie. Dwi'n meddwl, rhaid o cyfle i neb arall trio peth i fod yn onest. Oedd e di mwynhau'r bwyd. Oedd. O'n i'n bright i ti a fi heddi ta. Wel, o'n i'n mynd i weid, ni'n mynd cwmni da, Alun. Ie, bandant, ie. Gret. So beth i'r cam nesaf, jyst aros ato, ie? Cam nesaf, gadael o ar hwn i restio. Hwn off. Gret. Edrych yn neis. Fi'n dwlu y stick. Fi wedi dewis diwrnod mor dda. Fi'n dwlu ar stick, fi'n dwlu ar tato dwrff yn oas. Fi'n licio moron. Ie, nes ti ddeud nes ydych hysbysebyn gan arach o ddod, dyma'r diwrnod gorau i oed. Do. Dim o'ch ti bod glasiad y wyn coch, ti eisiau da? Wel, treni e fod dylan yma. So wedyn, da ni roed y carot ar fyma, efo'r tatws stwff yn wa. Ie. Edrych yn ffab. Mae hwn fel celf bron i ti nawr. Mae yn, yndi. Dyna pam dwi'n meddwl dwi'n mwynhau coginio mor gymaint fyny lledwi i wan yn coginio, so yr ochr celf yna fo. Ie. So beth yw hwnna fan hwnna ti'n rhoi arno hwnna? Chydig bach mwy o'r carrot piwre. Sti addurno chydig bach mwy. Hefyd, gynnau piwre nionyn o fa. O! Ydy'r un yn anodd i wneud, Chris? Wneud nhw'n, wel, ti siwr yn gyfarwydd a wneud nhw, ond... Wel, dwi'n mynd i ddeud bod o'n hawdd i wneud. Ie, of course. Ond peth ydy, mae rili yn mor syml a sa rhywun yn gallu wneud adra. A sa neis gweld sa mwy o pobl
yn trio coginio fel un adra mwy. Ie. Be di hwn rwan? Be ti hwn? Crisps tatws ydi hein. Waw. Symudion bach i Dwi'n licio addurno. crisps. Ia, a fi'n afyd. Gormod braidd. Gret. A'r stwff gwerth? Nasturtiums fel arfer, ond o'n i methu gafel ar rhai, so dwi wedi iwsio cabbage a di torri fo efo cytar, so just tricks bach i addurno, ond mae'n edrych yn gret ar y blas. Tricks of the trade. Tricks of the trade, ia. Sa'n cael bod ni'n mynd i gael amser i flasu fan hyn, Alun, yn be? anffodus. O, na, mae'n... Ni'n siarad gormod na problem ni. Ie. Ond ti'n be, fe ni bendant, da ni'n mynd i flasu wedyn, dyna. Ydyn, yn edrych yn ffab. Gwych. Just gwynt stick yn coginio. Ie, just drach ar y golwg, y cig y pink. Ti'n be, Chris, mae amser di'n chachu ni. Ond ti wedi gorffen fyna, nawr ti bron. A typical. O, nawn ni flasu wedyn. Nes ymlaen, dy han. Nawn ni flasu fe yn yr egwyl. Yn ystod yr egwyl, ie, bendant, ie. Diolch i ti, Chris, Croeso. yn ardderchog.